Ok. Ok. Aguah anei, drei lŏ mâo klei blŭ, bi êdah đĭ kơ lu bruă, kơ lu êlan hdră, drei srăng blŭ kơ bruă ƀuôn sang, leh anăn kơ găp djuê drei. Jing aguah anei, jing hruê êma, mlan 5 mơh. Jing ngày mùng 3 tháng 5, thŭn 2024. Jing lŏ kkuh kơ jih jang diih. Leh anăn aguah anei jing aguah hruê êma, drei hmei ti čar Mi. Leh anăn ti ala čar drei dih, anei ñu tlam hruê êma, hruê pă hĕ, anei ñu msĕ snăn. Leh anăn tinei 9 mông 42 mnĭt. Snăn lač jăk kơ diih, jih jang găp djuê ƀuôn sang drei hdĭp ti čar Mi anei, hruê anei jing hruê êma, snăn ki jing hruê năm. Snăn drei thâo jih jang diih ăt mâo klei suaih pral hơ̆k mơak hlăm hruê êma anei, jing sa klei yuôm, jing hruê anei Yuăn lač cuối tuần. Jing dơ̆ng truh kơ hruê năm, hruê kjuh, drei pioh mông kơ bruă Aê Diê. Jing hruê anei, drei čiăng blŭ kơ lu mta yơh, kơ bruă djuê ana, kơ bruă ƀuôn sang drei. Snăn lač jăk kơ diih, leh anăn lač jăk kơ Aê Diê, Aê Diê kiă kriê diih, leh anăn kiă kriê hmei ti čar Mi anei, leh anăn jih jang drei, đa dôk ti Kur, đa dôk ti Thái, đa dôk ti Finland, đa dôk ti Canada, đa dôk ti anôk diih dôk. Snăn kâo čang hmăng diih ăt suaih pral. Leh anăn hmei tinei ăt suaih pral. Leh anăn lač jăk kơ Aê Diê lu hĭn. Leh anăn drei bi nao kơ hdră drei čiăng blŭ aguah anei, ñu mâo lu atŭt, ñu mâo lu mta klei čiăng blŭ. Hưn thâo leh yăl dliê kơ klei truh lăn ala anei, snăn jih jang drei thâo, jih jang drei ƀuh. Snăn lăn ala anei ñu amâo mâo klei êđăp ênang ôh. Lăn ala anei ñu lu klei kpư̆ mgei, lu klei blah ngă, lu djiê mnuih tuh ƀâo triu, triu, triu. Snăn amâo lŏ dưi yap. Kyuadah hruê Aê Diê ñu bi kčah truh leh, snăn drei amâo dưi dêč ôh. Tui si hlăm klei Aê Diê blŭ, ñu čih ênŭm tinăn. Tơdah drei ksiêm ñu, tơdah phung knhâo knhăk arăng ksiêm ñu, ñu djŏ msĕ si klei Aê Diê blŭ leh. Snăn drei amâo lŏ dưi dêč ôh. Klei ư̆ êpa, klei knap mñai, klei ruă duam, klei djiê brŭ, ñu amâo lŏ mâo mdei ôh, ñu srăng truh. Ƀiădah drei lač jăk kơ Aê Diê, drei phung đăo, Aê Diê ƀuăn kơ drei ñu srăng mgang, ñu srăng đru, tơdah klei anăn truh. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê. Snăn mông anei kâo čiăng blŭ hưn thâo kơ djuê ana drei ti čar Mi anei, leh anăn ti čar Thái Lan. Drei blŭ lu, drei ƀuh lu klei knŭk kna Yuăn ñu ngă kơ djuê ana drei. Đa arăng čăp mkŭp, đa arăng čăp mđang yơh. Kyua leh klei dưi hlăm kngan diñu. Snăn ñu ngă tui si diñu pô čiăng yơh. Drei thâo sĭt nik klei anăn. Drei thâo klă klei anăn. Yuăn ngă kơ djuê ana drei êgao hnơ̆ng. Ñu dlăng drei msĕ si hlô mnơ̆ng đuč. Msĕ snăn. Tơdah leh ñu ƀu thâo ƀơ̆ng mnuih. Tơdah ñu thâo ƀơ̆ng mnuih anăn, ai ƀuôn sang găp djuê drei jih leh. Ñu čuh, ñu ƀơ̆ng, ñu sĭ mô tô. Kyuadah drei mnuih anăn ñu ƀu thâo ngă ôh dŏ anăn. Dŏ ñu krư̆ drei, leh ñu ngă êa drao gŭn, drei djiê, drei hdơr, tui anăn yơh. Klei ñu phung roh ñu dôk ngă kơ drei. Ƀiădah jih klei anăn, brei drei bi mĭn răm mbĭt. Si ngă drei srăng ngă leh. Klei anăn ñu truh yơh kơ djuê ana drei, kơ ƀuôn sang drei. kơ lăn ala drei. Amâo lŏ dưi tăč ôh. Drei blŭ lu, drei ƀuh lu. Ti čar Mi, leh hmei ti čar Mi anei. Ti čar Mi anei, kâo srăng lač hĕ knŏng ƀiă phung blŭ. Ƀiă đuč phung lên án Yuăn. Tui si kâo ƀuh lĕ. Amâo mâo ƀuh ôh. Amâo mâo pô blŭ. Amâo mâo pô lên án Yuăn ôh. Kriêp. Amâo mâo pô blŭ ôh. Knŏng kơ phung ti Thái dih. Klâo pă êma čô diñu mâo klei blŭ, ñu mâo klei bi êdah, mâo klei hưn thâo, mâo klei bi truh hră mơar kơ phung UN. Leh anăn ti čar Mi anei, knŏng ƀiă pô mơh, ƀiă êpul mơh. Ñu mtruh, ñu mđung asăp, ñu blŭ, đa klei Mi, đa klei Yuăn, đa klei drei pô. Knŏng kơ kâo, knŏng kâo blŭ klei drei pô. Tơdah ih blŭ klei Mi, tăp năng ƀuôn sang drei ñu amâo thâo săng ôh. Tơdah drei blŭ klei Yuăn, sĭt yơh, diñu dôk hŏng Yuăn, ñu thâo. Ƀiădah anăn, pơ phung aduôn khua, phung amâo tuôm hriăm hră Yuăn, ñu amâo thâo ôh. Čiăng drei blŭ klei drei pô. Tơ Yuăn ñu čiăng kơ thâo. Tơ Yuăn ñu čiăng hmư̆ klei drei blŭ anăn, ñu duah pô mblang brei. Kyuadah pô mblang anăn ñu thâo klei drei pô. Kyua snăn drei blŭ klei drei pô. Ñu săng, amâo săng, drei blŭ klei drei pô. Anăn kơh, Mi Prăng msĕ mơh. Tơdah ñu hmư̆ klei ih mđung asăp, klei ih blŭ, ih lač Vietnamese, ih amâodah cộng sản, amâodah lač Việt Nam. Snăn ñu dưi duah čiăng kơ mâo pô mblang brei, si ngă klei ih blŭ, si ngă klei kâo blŭ. Kyua snăn. Anăn yơh aguah anei drei čiăng blŭ lu mta. Snăn, năng ai drei hưn kơ jih jang klei Yuăn ngă kơ djuê ana drei nanao, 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 ƀuh mdei ôh. Tui si kâo ƀuh, ƀuôn Y Thanh. Leh anăn Repair, Kuñ Sui Sa Blư̆. Leh anăn ƀuôn Ma Lư. Ară anei kâo amâo tuôm hmư̆ ôh ñu blŭ. Leh ƀuôn Ma Sơn. Snăn kâo ƀuh phung Thái. Mâo pô blŭ đĭ, bi êdah đĭ kơ klei Yuăn ngă kơ djuê ana drei. Leh phung dŭm anăn amâo mâo ôh. Snăn. Leh khua pô mtô Ksor Sun, dŏ ñu blŭ hlăm bruă sang Aê Diê. Snăn. Leh amuôn, leh ama tinei kâo rbĭt leh. Khua pô mtô Ba Đô, ñu kăn hmư̆ ñu blŭ lei. Tui si ñu blŭ hŏng kâo êlâo dih. Ñu lač, ñu lĕ năng kơ bruă sang Aê Diê đuč. Ñu lĕ kơ bruă klei đăo đuč. Snăn tơdah kơ bruă klei đăo đuč, amâo guôn ih dôk ti Thái ôh. Kăn guôn ih đuĕ ti Thái lei. Ih blŭ kơ klei đăo, ih dôk ti ƀuôn sang drei, dôk ih mtô kơ klei Aê Diê blŭ. Ih ngă bruă kơ Aê Diê. Brei phung mkăn knŏng ñu mtô kơ klei Aê Diê blŭ. Ñu ngă klei Aê Diê blŭ. Drei amâo mâo pô ngă ñu ôh. Leh anăn khua pô mtô Sing Mlô. Kăn ƀuh ñu lŏ blŭ lei mơh hruê anei. Snăn. Anăn lĕ, anăn kâo čiăng bi êdah mtăn, čiăng blŭ hrăm hŏng jih jang drei, djuê ana drei. Kluôm ti čar Mi anei, hlăm jih jang tlâo boh ƀuôn, pă boh ƀuôn anei. Si ngă drei mĭn kơ djuê ana drei. Amâodah drei dôk kriêp hă, amâodah drei blŭ. Drei blŭ msĕ mơh. Djŏ ôh knŏng ih blŭ, ih amâo mâo ngă, kăn djŏ rei. Ih blŭ, ih ngă. Ih blŭ, ih tui duah êlan. Ih blŭ, ih tui duah pô đru, pô mgang, pô dŏng brei ƀuôn sang drei. Snăn kơh klei ih blŭ anăn srăng mâo klei hing ang. Klei ih blŭ anăn srăng truh kơ djăp boh čar, kơ jih jang phung kŏ răng bŏ hlŏng arăng yap, kơ phung mâo klei dưi. Tơdah ih blŭ đuč, ih amâo ngă ôh. Ih blŭ ih ƀap, ƀap, ƀap grăp aguah. Ƀiădah ih amâo ngă. Ñu ƀu djŏ snăn ôh. Guôn ƀiă hŏ, pap ñu hŏ. Pap ñu, čô kâo ñu hriê dôk kâo tinei, amĭ ñu nao mă bruă. Snăn klei Aê Diê blŭ, amâo djŏ lĕ hơăi ôh. Klei Aê Diê blŭ lĕ jing dŏ yuôm. Blŭ, brei mâo klei mĭn, si ngă êlan hdră drei srăng ngă. Blŭ hŏng drei ngă. Anăn yơh, anăn yơh lĕ kâo hŏi drei srăng blŭ aguah anei. Ih blŭ lu mơh. Kâo hưn lu mơh. Kâo ƀuh jih Yuăn ngă kơ jih anei. Đa êlan anei, đa êlan dih lu mta. Tơl drei mdĭ mblang ôh. Ƀiădah si ngă klei Aê Diê blŭ anăn. Hlei pô ngă anei. Anăn ih blŭ brei arăng đuč hă. Amâodah ih pô ih ngă. Anăn kâo srăng ƀuh. Leh anăn lĕ, si ngă drei ngă. Djŏ mơh knŏng hruê năm, hruê kjuh drei blŭ. Leh hruê sa dua dôk mang, kăn djŏ rei. Anăn klei kâo blŭ aguah anei. Kâo ƀuh lu phung drei mđung asăp. Kâo ƀuh lu phung drei hưn klei Yuăn ngă kơ djuê ana drei. Pô anei, pô dih djăp mta. Ƀiădah kâo ka ƀuh pô blŭ anăn, pô ngă anăn. Hlei pô srăng ngă brei kơ drei. Pô ih blŭ hlăm video anăn, arăng hmư̆ arăng thâo săng mơh. Ih blŭ kơ hlei? Ih blŭ kơ ƀuôn sang ih pô hă? Amâodah ih blŭ kơ ƀŭt čar hgŭm? Snăn kâo hmư̆ lu blư̆ mơh. Phung drei blŭ ƀŭt čar hgŭm, ƀŭt čar hgŭm, ƀŭt čar hgŭm. Kâo ƀuh ñu snei. Ƀŭt čar hgŭm hŏ, phung drei lač Liên Hiệp Quốc anăn, phung quốc tế anăn. Phung Mi msĕ, phung Prăng msĕ. Hlei mjing quốc tế, hlei mjing Liên Hiệp Quốc, Mi Prăng yơh. Ƀiădah amâo mâo arăng hmư̆. Tơl ih mơĭt hră mơar. Đa čô tơl nao blŭ hŏng khua anei khua dih. Đa čô tơl nao blŭ hŏng senator anei senator dih. Ƀiădah ka ƀuh kết quả ôh ayŏng adei. Ka hmư̆ arăng mđing kơ drei ôh. Ka hmư̆ arăng ƀuh kơ drei ôh. Ka ƀuh arăng lač arăng srăng mkra kơ drei ôh. Ka mâo. Anăn hruê anei, drei čiăng kơ klei anăn ñu srăng truh si ngă. Drei bi mĭn lăng. Thâo drei nao amâo truh anôk hă. Thâo drei nao mă krah lăn hă. Msĕ snăn. Anăn yơh, klei kâo blŭ aguah anei. Ya. Pap ñu hă, kâo nao 2 mnĭt. Pap mñai, lu đa bruă gun. Arăng tông ƀăng tông hưi yơh, đa čiăng hriê čhưn mơ̆ng anei. Čiăng kơ đei trŏng đei hăng yơh. Čar Mi anei. Bi snăn yơh kâo ƀuh kơ bruă drei anei. Msĕ si Yuăn hăng drei hruê anei. Ih blŭ bao nhiêu, ih lên án ñu bao nhiêu, ñu amâo hmư̆. Ñu amâo mđing. Snăn kâo amâo hmư̆ tin nŏ aguah anei. Tơdah klei kơ Nga hŏng dŏ Ukraine. Snăn lĕ drei ƀuh ktrâo yơh. Klei blah ngă lĕ srăng prŏng yơh. Ƀu lŏ điêt ôh. Ñu srăng truh kơ World War III yơh. Klei rŭng răng anei. Dleh dlan yơh, knap mñai yơh. Amâo dưi mkă, amâo lŏ dưi anăn ôh. Arăng bi lông, hŏng phao, hŏng ktang, hŏng ya mnơ̆ng arăng mâo. Bi drei, knŏng hai bàn tay trắng. Anăn Yuăn ñu amâo hmư̆ drei. Snăn drei lač. Drei amâo lŏ ngă hŏng klei bi blah, bi ngă ôh. Ƀiădah anei Yuăn huĭ drei mơh. Yuăn hmư̆ drei mơh. Ngay về Nga hŏng dŏ Ukraine anăn. Nga amâo hmư̆ Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh mơh. Leh Nga amâo hmư̆ Liên Hiệp Quốc ôh. Liên Hiệp Quốc khă. Dah si ngă ñu bi lač Liên Hiệp Quốc. Ñu hmư̆ mơh. Ñu amâo hmư̆. Kyua anăn bruă drei anei kâo ƀuh ñu msĕ tương đương msĕ snăn. Ih blŭ yơh, ih hưn yơh, Yuăn ngă kơ djuê ana drei. Mi ka mđing, Liên Hiệp Quốc bai čai. Tơdah phung ƀŭt čar hgŭm, phung knŭk kna Mi dŏng đru drei, mgang drei, anăn ñu lưh pưih đuč. Đơ wĕ hŏng Yuăn. Bi đơ wĕ hŏng phung knŏng hlăk kâo amâo dưi lač ôh. Kyua hŏng djuê ana drei hŏng Yuăn anei. Anăn Yuăn huĭ kơ drei. Yuăn amâo srăng huĭ ôh. Drei lač kơ Yuăn huĭ hŏ. Ƀiădah thực tế Yuăn huĭ kơ drei. Tơ Yuăn hmư̆ phung Mi, phung UN blŭ. Anei Yuăn ñu hmư̆, Yuăn ñu huĭ. Ƀiădah Yuăn kơ anei ñu mkhă đuč, ñu mkhư̆ đuč. Ti lăm ngă ôh, kơ djuê ana phung thiểu số. Ñu lač hmei amâo tuôm ngă. Ti lăm ngă klei dleh dlan kơ bruă klei đăo. Ñu lač hmei amâo mâo tuôm mkhă. Ti ƀuh mơh. Drei blŭ yơh, drei hưn yơh, klei Yuăn ngă kơ drei. Ƀiădah arăng êmuh diñu. Ñu lač hmei amâo tuôm ngă kơ diñu. Hmei amâo tuôm ngă kơ diñu. Hmei brei kơ diñu klei bi êđăp ênang. Hmei čem rông diñu. Hmei răng mgang diñu. Dôk jăk sơăi. Ƀiădah arăng čiăng nao, ñu amâo brei. Ñu lač bruă anăn bruă hmei. Ih ƀuh mơh phung Liên Hiệp Quốc sŏng năm gŏ. Ih ƀuh Liên Hiệp Quốc hiuă kơ ñu, amâo mâo. Ngay mâo klei truh hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Arăng čiăng nao trŭn tinăn. Ñu kăn brei leh mơh. Ƀiădah si ngă. Liên Hiệp Quốc nao bi gŏ mơh. Amâo mâo. Kyua anăn yơh kâo ƀuh dleh kơ drei. Tơdah phung ƀŭt čar hgŭm nao mtam. Ti ih brei, amâo brei, hmei srăng nao, kyua hmei thâo klei anei truh rŭng răng kơ djuê ana anei. Anăn ñu, Yuăn dưi mkhă mơ̆n, dưi mkhư̆ mơ̆n ñu, amâo mâo. Ƀiădah ñu hmư̆ klei Yuăn. Ih ƀuh. Msĕ si Ukraine hŏng Nga Xô anei. Sĭt yơh, ñu amâo ba ling kahan ñu ôh. Ñu amâo ba, ñu tuh nao prăk. Ñu tuh nao boh knŏng, boh phao ñu. Anăn Ukraine đơ dưi ƀiă. Čar điêt thiêt, mdrŏng nao blah amâo dưi. Ya ngă, mâo pô lŏ đru. Bi drei anei, drei ka mâo pô đru drei ôh. Drei ka mâo. Arăng ka hmư̆. Ƀŭt čar hgŭm ka hmư̆. Anôk anăn Mi ka hmư̆. Kyuanăn yơh dleh kơ drei. Bi ară anei drei tinei, si ngă drei ngă. Kâo êmuh kơ jih jang drei anăn. Drei mâo pôl tal sa, drei mâo pôl tal dua, pôl tal tlâo, pôl tal pă, pôl tal êma, pôl tal năm, mô tô. Lu pôl. Ƀiădah si êlan hdră drei srăng ngă. Čiăng kơ ƀŭt čar hgŭm hmư̆, čiăng kơ knŭk kna čar Mi hmư̆, čiăng kơ diñu dŏng đru drei, čiăng diñu mgang brei ƀuôn sang drei. Tơdah Mi Prăng ñu dŏng brei, ñu mgang brei, ƀuôn sang drei ñu dưi hdĭp ƀiă. Kyua phung Mi, phung Prăng, phung Liên Hiệp Quốc amâo dŏng ôh, kyua snei ƀuôn sang dih, đa arăng krư̆, đa arăng čăm, pơk hma drei arăng mă, mâo kbao drei jih djiê. Hlei đru drei? Amâo mâo. Anăn yơh, klei knap mñai djuê ana drei ktang êdimima yơh. Kyuadah amâo mâo pô đru, amâo mâo pô dŏng, amâo mâo pô khă. Kyua msĕ snăn yơh, lăn ala drei, ƀuôn sang drei, dôk găn lu klei knap mñai. Klei kâo blŭ knŏng msĕ snăn. Snăn aguah anei, mâo phung anak čô hriê čhưn. Knap mñai, mbloh kâo lŏ blŭ dơ̆ng.